Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arakan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 30 tarík Jun, 2025. Aijjar hóboror surhí. Albania, Estoniar kucíc Rohingya bisaror. Malaysiar hókumotor toiyari ISI loi taalukot goríyar sáñza. Thailandor hókumotor elan, baár decóttare decór hók dibor. Iranor niukliyar banaibor toiyarit huciyari. Bangladecór hókumotor Rohingya kempolla noiya kanun CNG nosolaibor. Mongdo eriyar háñtir luksanor perecan. Airbus kompanir torfóttun Bormar militari loi taalukot nogoríbar Bormar kamiyabir fáisala. Albaniyar hókumotor Prime Minister Ramar torfóttun héndilla Myanmar Arakan Stateor bútore Rohingyar uore genocide de lamba thaim foijjonto zulum ókkol ói aiyédde yíanor uore bisarre faibolla de nizor decór modde hefazoti intezam loi wafes zai faribólla buli HR Human Right Councilor modde dorhás goijjé de yíanor fúañti Rohingyar uore sóiyi bisarre faibolla de modot gorí zaibolla buli Albaniyar hókumotor torfóttun kucíc gorí zaibo de yíanor fúañti. Héndilla Estoniar hókumotor daiyottor torfóttuno UN Human Right Councilor modde Rohingyar fúañti abas tulibólla de Bormar decótte de Rohingya ókkolor uore aij foijjonto zulum ókkol ói aiyédde híinore bon goríbolla de, zulum goijjé de hítarare sáza dibolla de, zulum háiye de hítarar uore bisarre faibolla buli Albania de Estoniar hókumotor torfóttun miliyóna UN Human Right Councilor modde mili kucíc gorí zaibo de yíanor fúañti. Arakan Stateor bútore aij foijjonto Rohingyar uore lagatar modde zulum soledde yíanor uore yó perecani zahér goijjé Albaniyar hókumotor torfóttun. Yían óiye de UN report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor Home Minister Saifuddinor torfóttun héndilla 40 zon hañsé foijjonto Bangladeshi manúic zibá ISI hóde hóram maincór dhail loina taalukot asé de mafala loi gireftar gorí Malaysiar hókumotor penal court loina tarare muúmikká sáza di zaibolla toiyarit loibo buliyó Malaysiar Home Minister torfóttun elan goijjé. Héndilla Malaysiar zobinor bútore baár decór manúic ókkole héndilla hóraf taaluk gorédde híinor uore muúmikká kanunor torof action loi zaibolla de Malaysiar zobinor bútore asé de refugee de héndilla baár decór manúic ókkolottun rait biyale de héndilla hókumotor hélafor hamor uore becá-becí húciyar sáñte lorasora goríbolla de héndilla honó hókumotor hélaf zade héndilla mafalattun basi tákibolla de hás gorí Rohingya refugee ól Malaysiar zobinor bútore zará asó rait biyale de héndilla honókkan hókumotor nozoror modde cúfa lage de héndilla mafalattun dure tákon becá-becí zoruri. Héndilla 40 zon hañsé foijjonto Bangladeshi manúic ISI loi taalukot asé de hítarare muúmikká talac gorí sáza di zaibo buliyó hoiyé. Yían óiye de Malaysiar report. Thailandor hókumotor Prime Minister Mrs Shinawatra torfóttun Thailandor bútore héndilla minority ókkol zin 1999 lóti cúru gorí 25 bosór uore foijjonto Thailandor zobinor modde óiye de héndilla fuijjén 4 lákor uore foijjonto maincóre 5 dinor bútore tahkikat gorí Thailandor decór citizenship di zaibo buliyó Thailandor Prime Minister torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti. Héndilla Thailandor decótte ókkol Thailandor bútore óiye de hítara honókkan decór right de héndilla honó card nofade hítaralla yó muúmikká báfiyóna héndilla cántir torof gorí lorasora gorí fare de héndilla ham horosor uore card de héndilla decór citizenship dibolla buli Thailandor hókumote toiyarit loiyé de yíanor fúañti. Muúmikká héndilla Thailandor bútore kessú bosór hom óiye de hítaralla yó muúmikká cúzuk gorí di zaibolla buli toiyarit loibo. Zibár modde héndilla Bormar decótte ókkol Thailandor modde 25 bosór uore foijjonto óiye de héndilla maincóre decótte hók didde yíanor uore yó becá-becí kúci zahér goijjé. Yían óiye de Thailand report. Iranor President Masoudor torfóttun héndilla Irane kessú macór bútore nuclear atom bomb banaibólla buli toiyarit loiyé dé héndilla mabalar uore uranium hoóde sis íba cótkora 60% or uore foijjonto Irane gosí loi faijjé dé héndilla hálotot foóñiccé buli yó zibá IAEA, International Atomic Energy Agency Director Grossi torfóttun elan goijjé. Hénde US President Donald Trump or torfóttun Iranor nuclear project or uore bom hámla goijjé buli hoi Iranor uore becá becí luksan foóñsa giyé buli hoi Amerikaye elan goijjé dé híyanor hélaf IAEA r torfóttun abas tuillé dé hálot loiyóre ehónor thaimor modé Iranor uore Israel edde Amerikar torfóttun noiya torikaloi hámla gorí luksan gorí zaibolla toiyarit loiyé dé héndilla hálotot tákile yó Iranor hókumotor Foreign Minister Hossein or torfóttun héndilla Amerikaye bom hámla goijjé dé íbar modé nuclear zin project ókkol accíl ín luksan óigiyoi buli yó akírtun Irane kobul háiye buli yó hoiyé. Yián óiye dé Iran report. Bangladecór Cox's Bazar kemor bútore asé dé Rohingya refugee ókkololla noiya uggúa kanun zari goijjé, zibá RRC, Refugee Relief Repatriation Commission edde CIC miliyóna. Héndilla kemor bútore area modé héndilla hókumotor honó license, honó document, héndilla ejazot sára CNG, motorcycle, tin takkar garí de, héndilla aró becá becí auto rickshaw hoóde íba no solaibolla buli mana goijjé dé híyanor fúañti na. Héndilla honó uggúa maincé license sára, card sára, document sára, hókumotor ejazot sára solai aiyédde óile, héndilla lotfadde óile hítararé kanunor torof action loiyóna zaibo buli yó kemor zimmadar RRC de héndilla hókumotor torfóttun elan goijjé. Héndilla kemor bútore becá becí kanunor hélafor ham ókkol gorédde híinoré ruki zaibolla de héndilla honókiye license sára, document sára soladde óile hítararé sáza di zaibo buli yó hoiyé. Ehónor thaimor modé Rohingya refugee ókkole kessú ham horos no tákile yó fet guzara goríbolla buli héndilla cycle de, rickshaw de, CNG de, oinno kessú solai aile yó Rohingyattú citizenship no tákedde óile hítara mumkin license banai no faribó de héndilla kanun fas goijjé dé híyanor uore Rohingya ókkole sinta gorér buli yó hoiyé. Yián óiye dé camp report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror area modé ehón murár bútore tákito dé héndilla januar háñti ókkolor lorasora din bodin farar elakar modé bari aiyé dé híyanor fúañti na. Rohingya de, Rakhine de, oinno koum ókkolottún fara de town or modé tákon becá becí dhoror hálotor modé mukabela gorí za forer buli yó Arakan Times media modé Rohingyar torfóttun perecanir sáñte report goijjé dé híyanor fúañti na. Héndilla háñti ókkol farar modé aiyóna hána ókkol tuadde íbar modé héndilla kessú manúic ókkolor jan foijjonto hári zagói dé héndilla becá becí luksana hálotor modé mukabela gorá foredde híyanor fúañti na. Rait bele fara de town or modé tákonot Rohingya de Rakhine ókkolottún dhor óigiyoi dé híyanor fúañti na. Murár bútore táke dé héndilla háñti ókkol farar modé aiyóna hána ókkol tuadde híyanor modé hókumotor torfóttun honó ekkán action lodde nái. Ar ehónor thaimor modé háñti ókkolor lorasora baranor zoriya manúic ókkolor kéti hólar luksan becá becí ói aiyér buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Myanmar zalem military council or dai ókkolore héndilla hátiyaror lorair plane or saman ókkol besi aitó dé Airbus company r torfóttun zibá Aviation Industry Corporation China r company loi taallukot rakí héndilla military saman ókkol besa kina goríto dé héndilla mabala híinoré bon gorí giyé buli yó Airbus or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na. Mabala yíanor uore Justice for Myanmar or JMF or torfóttun becá becí cúkuriya gán adai goijjé dé híyanor fúañti na. Mumkin Airbus or torfóttun mumkin Bormar military r uore honó saman no besibálla dé héndilla China r company loi milina ham horos gorí no zaibó buli yó aziya kanuni elan goijjé. Héndilla military ókkolore saman ín besonor zoriya decóttar uore becá becí kotole am zulum edde luksan ókkol foóñsai aiyé dé héndilla military loi taalluk no gorédde híyan ekkán Bormar decóttar ekkán dhoóñr kamiyabi hásil gorí faijjé buli yó JFM or torfóttun aziya kanuni statement or modé elan goijjé. Yián óiye dé JFM report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.